Ida dané sareng sami, duaning sampun mawastu panawaya galah, acara Tarpana Sastra warsa 2021 ring rahinané mangkin praya kakawitin. Sané kusumayang titiang, Ketua Himaprodi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, sané wangiang titiang, nara wakia acara Tarpana Sastra, Bapak Putu Eka Gunayasa, S.S., M.Hum. Sané wangiang titiang, moderator acara Tarpana Sastra, Déwa Ayu Widya Utami. Asapunika taler, para pamilet Tarpana Sastra miwah semeton mahasaba sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Pinih riin, ngiring sareng-sareng ngicepang pikayun, ngaturang pangrastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané maprabawa Sang Hyang Wagiswari, mangdané Ida sih mapica panuntun marupa karahayuan ring iraga sareng sami. Wastu prasida nyarengin acara Tarpana Sastra Program Studi Sastra Bali warsa 2021 sané ngadegang téma Tata Titi Ngénter Acara miwah Pidarta Mabasa Bali. Nemonin rahinané mangkin, Saniscara Kliwon wuku Uye, tanggal 3 Juli warsa 2021. Sadurung acara puniki kakawitin, lugrayang titiang ngwacén dudonan acara ring rahinané mangkin, inggih punika: kapertama, pamungkah, kaping kalih, puja pangrastiti utawi doa, kaping tiga, gita pangendag budi cita sané kabaktayang olih mahasisya Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, kaping pat, widyatula, kaping untat, pamuput. Ida dané sareng sami, acara kapertama inggih punika puja pangrastiti utawi doa. Puja pangrastiti durus kakawitin. Puja pangrastiti puput. Ida dané sareng sami, sané mangkin acara kalanturang antuk gita pangendag budi cita. Majeng ring prawartaka acara, inggih durusang. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Miwah becik Sang Ratu Inggih. Taler kapatutan Ida Sang Maraga Ratu. Nampekang pandita luih. Patut setata masikian sareng Ida Sang Pandita Luih. Panditané wicaksana. Ida Sang Pandita sané dahating wicaksana. Dados pepagaring gumi. Dados pinaka panyengker jagaté sami. Réh karyané ngaji sastra. Riantukan Ida Sang Pandita uning ring kawéntenan sastra. Makadi Samadhi. Sapunika taler antuk kawéntenan yoga samadhi. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, asapunika wau, gita pangendak Budi Cita sané kabaktayang olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana. Ida dané sareng sami, asapunika wau acara pamungkah ring sajeroning acara Tarpana Sastra warsa 2021, Program Studi Sastra Bali ring rahinané mangkin. Sané mangkin, acara kalanturang antuk Widya Tula. Sadurung punika, lugrayang titiang ngwacén CV moderator sané jagi ngénter acara Widya Tula ring rahinané mangkin. Sané ngénter acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin, omas ring Dénpasar, tanggal 27 Juni warsa 1999, sané mangkin dané kantun ngranjing ring Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dané madué makudang-kudang prestasi, inggih punika jayanti kaping tiga Lomba Présénter se-Bali warsa 2017, miwah jayanti favorit Lomba MC Pekan Sastra Undiksha tingkat nasional warsa 2020. Dané madué akéh pengalaman, silih tunggilnyané inggih punika dados Ketua Himpunan Program Studi Sastra Bali warsa 2018 ngantos 2019. Dados koordinator si acara Pemira Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana warsa 2019, dados moderator acara Rembug Sastra Yayasan Jana Hita Mandala Ubud sané ngadegang téma Kepengarangan di Wanita Bali warsa 2021, tur sané mangkin aktif dados tim Kamus Basa Bali Wiki miwah akéh malih pengalaman dané sané lianan. Dané inggih punika I Déwa Ayu Widya Utami. Inggih, majeng ring I Déwa Ayu Widya Utami, inggih durusang. Inggih, matur suksema majeng ring pangénter acara Tarpana Sastra rahina mangkin sané bagus genjing nggih. Sampun ngicénin galah ring sikian titiang pinaka pangénter baos utawi moderator rahina mangkin. Inggih, kapertama lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, iwau sampun katlatarang indik identitas titiang, punika mawinan titiang nénten malih nyobiahang angga nggih. Inggih, punapi gatra niki semeton sareng sami. Dumugi setata kénak nggih ring masa pandemi sakadi mangkin. Gargita pisan manah titiang prasida ngénterang baos Tarpana Sastra sané kaping tiga, sané ngangkat topik tata titi ngénter acara miwah pidarta mabasa Bali. Niki topik menarik gati, napi malih yéning kasobiahang secara langsung. Sakémawon wénten pandemi Covid sakadi mangkin, jeg kanggiang sampun macunduk lewat ambaralaya utawi virtual nggih. Inggih semeton sareng sami sané sampun nyarengin Tarpana Sastra rahina mangkin, ngenénin indik topik sané kangkat rahina mangkin, niki narawakya utawi pembicara sané sampun master niki suku titiang taler, dané taler pinaka gurun titiang rikala ngénter acara utawi dados pangénter baos ring acara-acara sané sampun lintang. Narawakya rahina mangkin sampun ketah kauningin ring mahasiswa Sastra Bali, mahasiswa Universitas Mahadewa, staf Mpu Kuturan miwah sané lianan duaning jam terbangnyané sampun makeber malingsir niki. Inggih, malih jebos narawakya jagi nlatarang indik napi manten wangun teks pangénter acara, minab formal utawi non formal, taler tetujon miwah sané lianan. Inggih, Ida Dané para pamilet Tarpana Sastra rahina mangkin, atur uningayang titiang, malih jebos, wénten galah 30 menit, narawakya nyobiahang indik sarin-sarin pikayunnyané, taler risampun wusan nyobiahang materi, wénten galah mabligbagan utawi sesi diskusi inggih punika 5 menit utawi 45 menit. Menawi wénten sané madué pitakén, mangda nganggén fitur raise hand utawi ngetik pitakennyané ring kolom chat. Inggih, Ida Dané sareng sami, sadurung kalanturang, lugrayang titiang ngwacén CV narawakya Tarpana Sastra rahina mangkin. Dané embas ring Banjar Selat Tengah, Susut, Bangli, tanggal 6 Januari warsa 1990. Dané tamatan S1 ring Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, taler tamatan S2 ring Program Magister Linguistik Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Warsa 2013, dané dados staf ring Pusat Kajian Lontar Universitas Udayana. Dané aktif makarya kriapatra utawi artikel mabasa Bali miwah basa Indonesia, taler sampun kaunggahang ring média makadi Bali Post, Pos Bali, miwah Tribun Bali. Lianan ring punika, wénten makudang-kudang kriapatrannyané kaunggahang ring buku Prabajenana Kajian Pustaka Lontar sané mamurda makadi Pertemuan Keindahan Alam dan Keindahan Bahasa dalam Kidung Dampati Lelangon, sané kaping kalih wénten Citra Air dalam Candi Pustaka Sastra Jawa Kuno dan Bali, kaping tiga, Kidung Buana Wisana, Warisan Estetik karya Ida Pedanda Ngurah, wénten taler Brata dalam Geguritan Selampang Laku karya Ida Pedanda Madé Sidemen miwah kriapatra sané lianan. Dané taler madué buku literasi sané sampun katerbitang ring Gedung Kirtia, makadi Kamus Istilah Brata dalam Pustaka Lontar Bali, Kamus Sinonim dalam Lontar Dasanama, miwah Wacana Sat Kerthi dalam Kakawin Purwaning Gunung Agung karya Ida Pedanda Madé Sidemen. Ring warsa 2018, dané polih penghargaan pinaka Pemuda Pegiat Literasi saking Balai Bahasa Bali. Ring warsa 2018 taler, dané kaangkat dados dosén ring Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana kantos mangkin. Dané taler aktif ring Yayasan Basa Bali Wiki, taler ring warsa 2020, dané kaangkat dados eksekutif direktur ring Yayasan Basa Bali Wiki punika. Semeton sareng sami, narawakya tarpana sastra rahina mangkin sané sampun mantep pisan niki, inggih punika Bapak Putu Eka Gunayasa, S.S., M.Hum. Om Swastiastu, Pak Putu Eka Gunayasa. Swastiastu, Déwa Ayu Widya. Inggih, niki titiang dados manggil Bapak napi Beli niki? Beli manten, Widya. Nggih, nggih. Lebih akrab nggih niki, Beli. Nggih. Nggih, punapi gatra, Beli? Nggih, seger, Déwa Ayu Widya. Widya punapi? Sehat-sehat? Sehat, becik, tetap semangat. Napi malih ampun yudisium ibi nggih, Widya nggih. Swastiastu, Widya. Swastiastu, Déwa Ayu Widya. Minab kantun wénten kapiambeng puniki, Déwa Ayu Widya. Swastiastu, panitia. Ya, jantos dumun, Beli, santukan Mbak Widyanya nika kari sinyalnya gangguan nika. Oh, nggih, kantun wénten kapiambeng nggih. Nggih, ten kenapi. Iya. Sinambi ngantosang Déwa Yu Widya nyiagayang malih. Swastiastu. Sinyalnyané. Ah, inggih. Nggih, ampura niki minab sinyal titiang sané nénten becik niki, ampura semeton sareng sami. Inggih, Bapak Putu Gunayasa, malih jebos jagi nlatarang indik topik tata titi ngénterang acara miwah pidarta mabasa Bali. Niki majeng ring Bapak Putu Eka Gunayasa, mangdané ngicénin saring-saring pikayun sawatara galah 30 menit. Inggih, majeng ring Bapak Putu Eka Gunayasa, S.S., M.Hum, galah katurang. Inggih, matur suksma Déwa Yu Widya Utami pinaka pangénter acara, utawi pangénter baos, utawi pangénter widya tula ring rahinané mangkin. Rahajeng semeng Ida Dané para pamilet acara Tarpana Sastra sareng sami. Dumugi sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, iraga sareng sami prasida seger oger, sadia miwah rahayu. Sapisanan taler iraga nénten surud-surud ngrastiti, mangdané kawéntenan jagat druéné nyansan mecikang, tur maning kawéntenan gering agung pandemi COVID-19 puniki prasida digelis matilar sapunika. Sané kapertama, titiang angayubagia pisan kaicén galah jaga matur samatra rahinané mangkin ring acara Tarpana Sastra sané kapidabdabin olih mahasiswa Program Studi Sastra Bali Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana, sané kamanggalain olih Mahasaba sapunika nggih, ritatkala puniki Santika, Karismian, Kasu miwah sané lian-lianan ngremba acarané puniki. Ngremba HMJ druéné raris ngwéntenang acara Tarpana Sastra. Tarpana punika mateges persembahan utawi pisuguh, sastra punika mateges sastra. Sané majanten seni penggunaan bahasa sapunika. Nah, jadi Tarpana Sastra punika wantah persembahan sastra kepada masyarakat. Nah, acara puniki kanggén galah olih para mahasiswa Program Studi Sastra Bali, saksat anggén nandurin karang awak utawi anggannyané soang-soang pamekas, raris kalimbakang sakasidan antuk prasida mapikenoh ring para semeton pamilet lianan sané seneng miwah oneng ring basa, aksara miwah sastra Bali. Semeton sareng sami, ring galahé puniki titiang pacang ngaturang ngenénin indik tata titi ngénter acara miwah pidarta mabasa Bali. Yéning sampun semeton sareng sami pinaka mahasiswa Program Studi Sastra Bali, taler pinaka penyuluh bahasa Bali, taler pinaka guru bahasa Bali, taler yéning sampun waged ngénter acara miwah pidarta basa Bali, kawagedané puniki majanten prasida kaanggén sané kapertama mayadnya, polih galah Ida Dané sareng sami ngayahang angga ring masyarakat sapunika. Nah, sakéwanten, yéning kawagedan ngénter acara miwah mapidarta nganggén basa Bali puniki kaanggén swagina utawi profesi sané profesional, majanten pikolih druéné marupa jinah. Dadosnyané yéning mayadnya puniki anggén jalaran ngayah, yéning kawagedan ngénter acara miwah pidarta nganggén basa Bali puniki kaanggén swagina, majanten pikolih druéné wantah jinah. Napi malih yéning prasida kekalihné mamargi ngayah polih, sapisanan taler jinah, taler polih, sapunika anggén ngamertanin urip. Semeton sareng sami, pinaka pamahbah, titiang ring kalih wukuné sané lintang, 2 minggu yang lalu, polih taler nyarengin pinaka pangénter acara ring acara Bulan Bung Karno sané kamargiang olih DPD PDI Perjuangan Provinsi Bali, yadiastun wantah kalih rahina, punika sané mangkin MC mabasa Bali punika sampun polih 1,5 juta kénten. Dadosné arahina punika polih 750, yéning ping kalih punika mangkin sampun polih 1,5. Nah, yéning saihang titiang swaginané puniki ring swagina-swagina sané lianan, pamekas yéning sakadi titiang madué rerama ring désa punika dados tukang ukir, taler dados tukang bangunan, 1,5 juta punika karereh setengah bulan kénten. Sakéwanten, yéning iraga madrebé kawagedan, ngénter acara miwah mapidarta nganggén basa Bali, punika wantah karereh kalih rahina sapunika. Dadosnyané sujatinnyané ageng pisan pikenoh yéning iraga ngwikanin utawi waged ritatkala ngénter acara miwah pidarta mabasa Bali. Nah, pinaka panuldul panyengah semeton sareng sami mangdané sareng-sareng taler nelebin tata titi ngénter acara miwah pidarta mabasa Bali. Nah, raris semeton sareng sami sané dados bantang atur titiang rahinané mangkin. Titiang pacang ngaturang kekalih parindikan, sané kapertama indik pangénter acara, sané kaping kalih punika wantah pidarta. Ring pangénter acara, titiang pacang ngaturang ngeninin indik wangun teks pangénter acara, miwah sané kaping kalih tata titi ritatkala semeton sareng sami jagi ngénter acara. Nah, ring pidarta punika sané pacang aturang titiang mapaiketan ring teges lan tetujon pidarta, tata cara nyurat pidarta, wangun pidarta, basa Bali ring sajeroning pidarta miwah tata cara mapidarta. Nah, napi ngawinang pangénter acara sané kapertama jaga aturang titiang, santukan mangdané semeton sareng sami pamekas para mahasiswa puniki naenin polih pengalaman utawi sarin-sarin pamargi ritatkala dados pangénter, pemimpin utawi seseorang yang dipercayai mengatur keseluruhan acara. Nggih, raris sané kaping kalih pidarta, abdiang titiang ritatkala semeton sareng sami polih galah nagingin acara, punika taler prasida mamargi antuk. Yéning sampun ngranjing ring program studi sastra Bali, taler pinaka penyuluh basa Bali, guru basa Bali, majanten sampun, yéning nénten ngénterang acara, senistané pasti polih nikaina mangdané prasida nyurat utawi ngripta teks MC utawi pangénter acara miwah pidarta mabasa Bali. Nah, raris semeton sareng sami, sané kapertama ngenénin indik pangénter acara. Pangénter acara punika taler ketah kabaos ugrawakya, nggih. Kruna ugrawakya puniki mawit saking kruna basa Kawi utawi Jawa kuno. Ugra punika artosnyané luar biasa, hebat, bahkan seringkali juga kehebatan yang di luar rata-rata. Wakya punika artinya kata-kata. Nah, yéning selehin saking wad krunannyané, kruna ugrawakya punika maartos sang sané waged ritatkala mabebaosan utawi nganggén basa utawi kruna. Atau orang yang memiliki kepiawaian, orang yang memiliki keterampilan, dan orang yang menguasai bahasa. Nah, punika sané kabaos ugrawakya, nggih. Dadosnyané, nah, pangénter acara punika wantah sang sané waged mabebaosan. Nah, napi sujatinnyané sané dados tetujon ritatkala ngénter acara? Sané kapertama, ritatkala iraga ngénter acara, majanten mangdané acarané punika mamargi antar, tur maning trepti, nggih. Nah, anut ring dudonan acara ngawit saking pangawit ngantos pamuput. Sané kaping kalih, napi tetujon druéné ngénterang acara anak lianan? Majanten, mangdané sang sané nyarengin acarané punika prasida nganutin sakancan pinunas saking pangénter acara. Jadi tujuannya adalah yang pertama memastikan bahwa acara itu berjalan dengan lancar sesuai dengan susunan acara, dan yang kedua memastikan agar audiens atau para peserta yang mengikuti acara itu mengikuti keseluruhan instruksi, arahan, dan permintaan dari seorang pembawa acara atau pewara dalam bahasa Indonesia. Nah, raris wénten pahan saking acara punika. Mawinan raris wénten pangénter acara sané hiburan, pangénter acara panglila cita yéning basa Balian, wénten taler pangénter acara formal. Nggih. Yéning pradé semeton sareng sami pinaka pangénter acara panglila cita utawi hiburan, majanten punika rasa sané pacang kasobiahang utawi kalimbakang mangdané prasida ajér, lucu, baud miwah sané lianan. Nggih. Yén ngrerehang titiang imba ring lelampahan punika, yéning sampun topéng monyér sané pesu, majanten sampun alit-alit miwah sané miarsayang, majanten pacang kedék utawi ica sangkaning lelampahannyané baud utawi lucu sapunika. Nah, yéning ngénter acara panglila cita utawi acara hiburan, nyansan akéh anaké kedék, nyansan akéh anaké sané lila pikayunannyané, majanten semeton sareng sami prasida labda karya utawi sukses ritatkala ngénter acara. Nah, sané kaping kalih wénten acara sané formal. Nggih. Nah, niki musti anut ring tata titi, umpaminnyané sakadi wénten seminar, wénten kongrés, wénten simposium, miwah acara sané lianan, punika mangda anut ring tata titi sané Nah, yéning pradé semeton sareng sami pinaka pangénter acara formal, anut ring tata titi, ambek inggih rasa sané pacang kasobiahang utawi kalimbakang, yéning rerehang titiang imba, mangda pateh sakadi pamedal dalem ritatkala wénten sesolahan topéng pajegan umpami nggih. Yéning sampun dalem puniki medal, majanten sampun mawibawa, raris degdeg pikayunan sang sané ngantenang, raris acara punika mamargi antar anut ring tata titinnyané. Nah, raris ritatkala semeton sareng sami jaga nyurat utawi ngripta sané mangkin teks pangénter acara nggih. Yadiastun dados pangénter acara panglila cita utawi acara hiburan, yata semeton sareng sami dados pangénter acara formal, musti iraga maderbé kawagedan ngripta utawi nyurat dumun napi sané pacang kabaosang ritatkala dados pangénter acara. Nah, punika ngawinang, puniki wénten makudang-kudang bantang sané patut kaanggén pinaka dasar. Durusang malih limbakang sakéwanten puniki wantah pinaka dasar. Sané kapertama, semeton sareng sami dados ngaturang jagra winungu utawi pawungu, nggih. Utawi attention yéning ring basa Inggris, utawi puniki memohon perhatian kepada para peserta yang mengikuti kegiatan kita. Raris sané kapertama, risampuné pawungu punika wénten panyembrama ring atiti utawi ucapan salam atau penghormatan kepada para tamu undangan. Sané kaping kalih puniki wénten pangrastiti utawi harapan termasuk juga doa, yéning ring bahasa Indonesia. Taler ngaturang ngenénin indik galah utawi waktu pamargin acarané punika, raris wastan acara. Jadi nama acara, raris sané kaping tiga punika wénten dudonan acara utawi susunan acara. Nah, raris wénten daging utawi isi acara, raris wénten pamuput utawi panyineb utawi taler kabaos penutup sapunika. Nah, ritatkala semeton sareng sami jaga ngénterang acara nganggén basa Bali, Kapertama punika ketahnyané para pamilet ritatkalaning ngrauhin acara majanten kantun mabligbagan, nutur, ngorta-ngorta sareng semeton sané lianan. Nah, sapunapi antuk mangdané ritatkala acara pacang kamargiang, makasami pamilet acarané punika prasida tiling utawi berkonsentrasi ring acara druéné. Nah, irika semeton sareng sami dados ngaturang pawungu, nggih, makadi ketahnyané yéning ring pangénter acara basa Bali kadi sapuniki. Ida dané sareng sami, duaning sampun mawastu panamaya galah, acara rahinané mangkin pacang kakawitin. Nah, punika pinaka pawungu, yéning kantun umpaminnyané ramia kawéntenan acara druéné, kantun mabiayuhan kénten. Nah, dados wawanin malih pisan pawungu puniki kénten. Nggih. Ida dané sareng sami, duaning sampun panamaya galah, acara rahinané mangkin pacang kakawitin. Nah, puniki sané kapertama pinaka pawungu, mangdané makasami pamilet, para atiti, miwah para uleman sané nyarengin acarané punika prasida tiling utawi fokus pikayunannyané nyarengin acara druéné. Ketahnyané yéning sampun MC punika ngenikang pawungu puniki nyansan-nyansan degdeg kawéntenan acara druéné, raris wau acara punika kalanturang. Nah, nglantur raris ring panyembrama ring para atiti. Atiti puniki pateh ring tamu, nggih. Nah, semeton sareng sami patut ritatkala ngénter acara nganggén basa Bali, patut nyambrama utawi mengucapkan selamat datang, raris taler menghormati orang yang datang dalam acara yang diselenggarakan. Nah, niki wantah teks pangénter acara sané naenin baktayang titiang, ritatkala wénten acara diksa pariksa utawi acara ujian, ritatkala sang sané mapikayunan dados sulinggih punika ngamargiang darmannyané ring eedan Resi Yadnya, nggih. Biasané irika akéh para waged, para wikan ring agama punika nyarengin. Nah, mawinan raris manahang titiang becik yéning iraga nguratiang daging teks pangénter acarané. Irika wénten sané ngrauhin makadi pedanda nabé napak, waktra lan saksi. Ketahnyané semeton sareng sami iriki sampun iraga pinaka pangénter acara basa Bali éwuh pakéwuh kénten nggih. Napi panyembrama ring sang sané maraga sulinggih patutnyané. Wénten sané nungkasin, umpaminnyané wénten pangénter acara maosang, Ratu Pranda sané dahat suciang titiang, suciang nika sucikan maksudnya. Ini jadi napi mawi ngranang iraga nyuciang malih Ida nak sampun maraga suci, kénten. Mawinan raris wénten Ida Pranda sané sampun maraga suci, sané dahat suciang titiang, kénten. Nah, puniki titiang wénten panyeluh ring Ida Dané sareng sami, sané ketah anggén titiang tur amangkinan durung wénten sané ngicén paweweh sapunika. Dados puniki anggén, nggih, yéning pradé wénten Ratu Pranda miwah sulinggih sané ngrauhin, punika durusang anggén panyembrama sakadi puniki. Pidaging nawegang Ratu Pedanda Nabé Napak, waktra lan saksi, pinaka patirtayan jagat sané dahat singgihang titiang. Patirtayan jagat punika adalah penghormatan kepada sang maraga sulinggih yang memang tugasnya adalah sebagai penyucian dunia. Nggih. Nah, nika dadosnyané tepat kita gunakan untuk memuliakan beliau sebagai patirtayan jagat. Dados sané dahat singgihang titiang, yang sangat kami atau kita hormati. Nah, raris nglantur ring sané lianan, punika saking singgihang, raris nyansan-nyansan ngasorang punika dados kaanggén wangiang. Nggih, umpaminnyané sané ngrauhin Manggala Ketua PHDI Kabupaten Gianyar kasarengin olih PHDI Kecamatan Sukawati lan Ketua PHDI Batubulan kangin sané dahat wangiang titiang. Kruna wangi puniki mawit saking basa Jawa Kuna, raris mangkin kaanggén taler ring basa Bali. Wangi puniki mateges sekar, taler mateges sekar sané madrebé ambu, nggih. Jadi, bunga yang memiliki unsur wangi. Punika ngawinang wangiang titiang puniki genahang titiang ring ajeng, nggih, lebih di atas posisinya kalau dibandingkan dengan kusumayang titiang. Nah, iriki ring sornyané wénten kusumayang. Kruna kusuma puniki taler maartos sekar, nggih. Kusuma negara, yang artinya bunga negara atau bunga bangsa. Yéning kusuma puniki nyihnayang makasami sekar, nah, yéning wangiang punika sampun madaging sekar sané maambu miyik. Kénten mawinan genahang titiang ring ajeng, ring duuran sapunika. Nah, raris sané kaping untat anggén titiang taler mustikayang titiang. Mustika punika pateh ring permata, nggih, yéning ring basa Indonesia. Nah, punika ngawinang, semeton sareng sami, yéning pradé jaga ngénter acara mabasa Bali, dados anggén singgihang kapertama, raris wangiang sané kaping kalih, raris kusumayang sané kaping tiga, raris sané kaping untat mustikayang. Yéning semeton sareng sami marasa punika sané nyarengin wénten wantah drué, ngénten, dados anggén tresna sihin titiang. Nggih, nah nika sampun setara yéning ring basa Indonesia, pantaraning pangénter acara miwah para atiti sané kasengguh punika utawi kabaosang. Iraga pepesna iriki semeton sareng sami, né cén jang duuran, né cén jang beténan. Yéning sakadi titiang puniki, duaning kantos mangkin durung wénten cecupon punika, martos iraga sareng sami mrasidayang puniki ngwah-uwuhin malih. Nggih, dados singgihang ngenahang kapertama, dados wangiang. Ampura niki, ampura ki. Inggih, Pak Prof Sudipa. Druéné durung niki. Nggih, PPT druéné becik, tapi durung mamargi niki slide 1 manten niki kantun. Oh, inggih. Ten manut kadi napi sané kasobiahang. Nggih, nunas ampura niki. Titiang nyelag niki. PPT drué. Matur suksma dahat puniki majeng ring Pak Prof Sudipa, puniki guru nabén titiang taler sané sampun prasida nyarengin. Yéning titiang iriki sampun ring slide sané kaping tiga, menawi semeton sané tiosan, Widya, pinaka pangénter pabligbagan punapi? Wid? Kari ring slide 1 nika, Dik. Kari ring slide 1 nggih. Wawanin titiang malih nggih, Mbok nggih. Ya. Ya. Yéning mangkin sapunapi semeton sareng sami? Sampun, sampun, sampun mamargi becik. Sampun ageng, sampun. Nggih, suksma, suksma, Pak Eka. Suksma, Pak Prof Sudipa, taler Mbok Gek Diah Desi Sentana, sané sampun nyarengin. Nah, puniki semeton sareng sami, tatkala nyurat utawi teks pangénter acara, wantah kadi sapuniki dudonan utawi gegiing utawi bantangnyané, wawanin titiang ringkes pisan, santukan wau sampun. Ring pamahbah punika kapertama wénten pawungu, nggih, mangdané atiti sané ngrauhin acara druéné éling fokus nyarengin acara sané kaénter. Raris ritatkala ngaturang panyembrama ring para atiti, punika majanten sané kapertama wénten Om Swastiastu. Prastiti Ida Sang Hyang Widhi mangda wénten ati sané punika dudonan nyinggihang yéning kadi puniki. Ada wénten Ratu Pranda Sang Maraga Jati sané ngrauhin, dados kaanggén pinaka kepercayaan sebagai untuk menyucikan dunia anggén singgih. Sané kaping kalih dados anggén wangiang, santukan wangi mateges sekar sané maderbe kusuma, kusuma taler matos sekar, sekar. Sekar sambu. Yén selehin tata cara, para Baliné nyinggihang sang sané patut kasinggihang, sané kapertama punika wantah nganggén sarana nyengguh sekar. Digunalah yang digunakan untuk memuliakan tamu, para atiti yang datang. Yang kedua yang digunakan adalah permata. Nggih, wénten taler mayang suksema nika artinya halus. Nika taler. Putu, Pak Putu Guna, foto, video dados dimatikan dumun, mangda becik ten pegat-pegat nggih, menawi sinyal duéné ten becik nika. Ngiring mangkin. Inggih. Matur suksema, Pak Wayan. Nggih, video. Menawi yén wénten kapiambeng malih jebos malih nunas titiang mangda nikain nggih, Widya nggih. Raris wénten taler pangrastiti galah miwah wastan acara. Puja pangrastiti puniki patut kaaturang mangdané acara duéné prasida mamargi antar lianan ring kakawitin antuk Om Swastiastu iwau. Ketahnyané punika ritatkala ngénter acara nganggén basa Bali, pangrastiti, indik galah miwah wastan acara punika kadi sapunika. Puja pangrastiti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning wantah sangkaning sih pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida masadu ajeng ring rahinané sané becik puniki, nemonin Redité Paing Ugu, pawilangan Maséhi tanggal 27 Désémber warsa 2020, sajeroning édan upacara resi yadnya, inggih punika diksa pariksa, Jero Mangku Gedé I Ketut Kantra lan Jero Mangku Gedé Ni Ketut Santri, sané magenah iring-iring Griya Saba, Banjar Kenanga, Désa Adat Batuyang, Batubulan Kangin, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar. Nah, iriki sané kapertama wénten pangrastiti ring Ida Sang Widi Wasa, mangdané acara druéné prasida mamargi antar, nggih. Taler wénten indik galah, nggih. Iriki wénten Redité Paing Ugu saking saptawarannyané dumun kabaosang. Redité, Soma, Anggara, Buda, Wraspati, Sukra, Sanicara, wau raris lanturnyané kabaosang pancawarannyané. Manis, Paing, Pon, Wagé miwah Kliwon. Raris dados kabaosang Ugu, pawilangan sasih miwah sané lian-lianan. Niki wénten Désémber warsa 2020, taler wénten genah tur maning wastan acara. Tepengan puniki diksa pariksa. Nah, iriki semeton sareng sami dados ngwah-wuhin paminnyané wanti warsa Seka Truna, dados gentosin diksa pariksa puniki ring wanti warsa Seka Truna Eka Murti Dharma Guna paminnyané miwah acara-acara sané lianan. Nah, sané kaping tiga, patut taler kanikayang ngenénin indik dudonan acara utawi susunan acara. Ketahnyané punika yéning iketannyané ring diksa pariksa sané naenin énter titiang, kadi puniki. Ida sareng sami, atur uningayang titiang dudonan acara druéné rahinané mangkin. Sané kapertama, atur piuning saking manggala prawartaka acara. Manggala prawartaka acara nika digunakan untuk mengganti ketua panitia acara. Raris sambrama wecana saking Ketua Pasemetonan Sri Nararya Kresna Kepakisan. Sambrama wecana punika kanggen ngentosin sambutan. Raris sane kaping tiga, ngamargiang upacara diksa pariksa oleh PHDI Kabupaten Gianyar, miwah sane kaping untat pamuput. Ya. Inggih. Mrasidayang semeton sareng sami nyingakin slide titiang selanturnyane. Daging utawi isi. Sampun, Widya? Durung, Beli, kari di pamahbah nika. Oke. Nah, risampune wenten pamahbah iwau raris kalanturang antuk daging utawi isi nggih. Nah, risampune pamahbah punika mamargi, raris iraga nglanturang antuk isi. Ketahnyane kadi puniki, semeton sareng sami, yening acara diksa pariksa, Ida dane sareng sami, edan kapertama sajeroning acarane puniki inggih punika aturtiuning saking manggala karya, majeng ring manggala prawartaka karya utawi acara sane sampun kasudi durusang. Tos nika anggen. Nah, risampune acara punika mamargi, dados taler semeton sareng sami pinaka pangenter acara ngenikayang matur suksma ring manggala karya antuk atur piuning sane sampun kasobiahang. Acara selanturnyane inggih punika sambrama wecana saking Ketua Pasemetonan Sri Nararya Kresna Kepakisan inggih durusang. Nah, punika raris nglantur ring acara diksa pariksa sane pacang kaenter sajangkepnyane olih PHDI Gianyar. Inggih durusang. Nah, kadi sapunika ring daging utawi isi, anahang titiang sampun jenar puniki. Ya. Menawi panitia mrasidayang nyarengin titiang nyobiahang slide. Mangdane antar puniki. Nggih. Nah, punika sampun ring daging semeton sareng sami, raris yening klanturang malih wenten sane kabaos pamuput nggih, utawi bagian akhir dari teks pangenter acara. Nah, puniki. Ritatkala muputang teks pangenter acara puniki semeton sareng sami dados sane kapertama punika ngaturang suksma, raris elingang nunas pangampura utawi atur pangampura miwah kapuputang antuk paramasanti. Nah, yening ring acara diksa pariksa umpaminyane dados atur suksma punika kadi sapuniki. Ida dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, wantah kadi Ampura pegat-pegat niki suaranya. Nggih. Nah, punika atur suksma semeton sareng sami. Ya, raris risampune ngaturang suksma dados taler nunas pangampura nggih. Yening ring diksa pariksa kadi puniki. Titiang pinaka pangenter acara nenten lali nunas pangampura yening menawi wenten atur titiang sane nenten manut ring sajeroning pikayun. Puputang titiang acarane puniki antuk paramasanti, Om Santi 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 Om, utawi Om Santi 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 Om. Nah, punika semeton sareng sami wangun teks pangenter acara yening mabasa Bali, ngawit saking pamahbah, wenten daging miwah pamuput. Nglantur. Next. Next. Ya. Nah, napi sané patut kauratiang ritatkala iraga ngénter acara? Sané kapertama, semeton sareng sami, wénten 3W, nggih. W kapertama punika wirama, W kaping kalih punika wénten wirasa, W kaping tiga punika wénten wiraga, niki sampun ketah pisan. Wirama punika mapaiketan ring ageng utawi alit suara. Taler nges utawi nguncab suara, taler sané kaping tiga punika mapaiketan ring ucap-ucap utawi onék-onékan atau pelafalan sapunika. Nah, sané kapertama, ritatkala ngénter acara nganggén basa Bali, sané kapertama patut kauratiang punika wantah ageng utawi alit suara. Jadi besar dan kecilnya vokal. Nah, puniki mabuat pisan mangdané sang sané nyarengin acara druéné prasida jenar miarsayang napi sané katurang. Nggih. Mangdané prasida jenar kapiarsayang olih sang sané mirengang utawi nonton. Nénten dados gremek-gremek ritatkala ngénter acara, nggih. Napi malih kisi-kisi. Nah, napi malih dengkik-dengkik. Nggih. Yadiastun madué vokal sané ageng ten dados dengkik-dengkik niki mangda ageng utawi alit suara prasida kaanut adungan. Nah, raris sakasidan antuk ritatkala ngawitin ngénter acara suara druéné ageng, mangdané sang sané nyarengin acara punika prasida tiling utawi fokus kepada acara yang akan kita bawakan. Sané kaping kalih nges utawi nguncab suara. Ring pangrastiti punika nges nggih utawi hening suasananya. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, acara lanturang titiang antuk pangrastiti. Punika ngawinang tunas titiang mangda ledang ida dané sareng sami ngadeg, ring sané polih amongan durusang. Minab kadi sapunika. Jadi nges mangdané hening acara sané kaénter. Nah, ritatkala nartayang jayanti, ketika kita akan menyampaikan pemenang juara, punika nguncab nggih mangdané acara druéné ramia. Napi cihnannyané polih tepuk tangan. Jadi ritatkala ngrastiti kecil suara jadi sang jayanti miwah sané lian-lian. Sané kaping tiga, sané patut kauratiang ring wirama punika wantah ucap-ucap nggih. Sané kapertama kepatutan ngwacén kruna. Artinya ketepatan pembacaan atau pelafalan kosakata. Umpaminnyané sané pepes iwang punika ring basa Bali standar, hari punika basa Balinnyané rahina. Ya, rahina. Tapi ketika mendapatkan né, a sané wénten ring pamuput kruna punika patut mawali a kawacén, ten dados rahinané mangkin, acarané puniki, sakéwanten sané patut punika wantah acarané puniki, rahinané puniki. Nah, nika yadiastun alit sakéwanten sering pisan kalaliang nggih, likia. 2019 umpaminnyané, 2019 punika ten sia ngolas, sakéwanten siang ngolas. Nggih. Nah, taler ucap-ucap kadi paweweh punika tambahan, paweweh punika pemberian, nggih, mangda jenar puniki. Angka umpaminnyané mangda anut kénten. Yéning 75, telung benang, alusné tigang benang miwah sané lian-lian. Nah, punika ucap-ucap druéné mangda jenar, mangda kalis kénten nggih, nénten mresmes. Nah, puniki penting mabuat pinaka pangénter acara. W sané kaping kalih punika wénten wirasa. Wirasa puniki mapaiketan usaha ngentikang rasa. Yéning kakawin Niti Sastra punika kabaosang ring wong tan wruha ri subasita mapunggung mangraseng satrasa. Tan wruh ri rasaning sedah pucang adoh tambula widya sepi. Nah, ritatkala semeton sareng sami ngénterang acara nganggén basa Bali, mangdane anut adung ring rasan Mangdane rasa sane prasida kaentikang, kalimbakang ring pikayunan para atiti, punika wantah rasa sane santa. Jadi ketika berdoa, rasa yang dihasilkan adalah rasa. Nah, raris ritatkala nyobiahang jayanti, nggih, mangda prasida ngentikang lila rasa utawi srenggara rasa ring basa Jawa. Jadi rasa yang senang, yang bahagia, yang biasanya disertai dengan tepuk tangan. Nah, yening umpamine kadi acara diksa pariksa, punika acara ane tenang, kan ketruna, tapi malih ngenterang acara panglila mangda saged akehan emang kenyem gitu. Oke. Nah, nika sampun mrasidayang wirasa druene becik. Nah, kadi puniki wirasan puisi prasida kacihnayang. Nah, yening rerehang titiang imba ring puisi, utawi puisi, nuhang rasan puisi kenten. Sesidan-sidan yening rerehang imba ring wacan puisi, mangda puisi sane kawacan nenten belad. Nggih. Ten dados taler ngenter acara punika belad, mlemped kenten. Ngawinang rasan puisi punika baat, nggih. Taler yening bas gantar punika tanpa rasa ritatkala iraga ngwacan puisi pateh taler sakadi iraga ngenterang acara. Yening bas gantar punika tan wenten rasa sane teked ring para atiti, sakewanten yening bas belad, baat rasan acara punika. Nah, puniki taler patut kauratiang. Sesidan antuk mangda basa miwah rasa punika anut adung ring kawentenan acara. Selanturnyane wiraga. Puniki mapaiketan ring semita miwah tetingkesan tatkala ngenter acara. Semita puniki pamekas pacang kacihnayang saking tajep utawi sendu panyingakan. Jadi mata nika adalah jendela dunia. Jadi betul sekali ketika kita menjadi pengenter acara utawi pewara punika saking panyingakan duene punika prasida kacihnayang semita sane utama punika. Nggih. Yening kenyem utawi semu punika pateh ring kadi raga ngwacan puisi, wenten cihna rasa kenten. Yening ritatkala ngenterang acara punika iraga nyeledetin sang sane kasudi antuk kenyem majanten sang sane nampenin punika bungah pikayunannyane. Lar tangan punika mangda kaanut adungang, kenten sakasidan mangda prasida ngicen pasadok nggih utawi asetuning tatkala wenten sane nyambrama wecana mangda kaseledetin taler kasinggihang sang sane polih amongan-amongan punika. Becik taler yening pangenter acara uning ring sang sane nagingin acara, dadosnyane peliat druene tajep ring sang sane pacang kasudi. Taler tetikasan tangan miwah sane lian-lian. Nah, puniki wirama, wirasa miwah wiraga sane patut kauratiang. Aturang titiang malih kidik semeton sareng sami ring niki iraga ngenter acara. Next. Sane mangkin ritatkala iraga nagingin acara, majanten iraga sane untengnyane punika iraga sujatinnyane mapidarta, nggih. Next. Nah, pidarta puniki yening ring basa Bali punika pateh ring keterangan atau sane kapertama, sane kaping kalih pidarta punika taler kaartos, nggih, ring kamus punika wantah kawagedan sajeroning nyobiahang daging pikayunan atau keterampilan dalam menyampaikan isi pikiran ring para jana lianan kepada orang lain, pamekas ring genah-genah sane prasida akeh kasaksiang olih kramane utawi khalayak umum. Nah, punika pidarta. Raris napike pidarta mabasa Bali? Pidarta mabasa Bali wantah kawagedan sajeroning nyobiahang daging pikayunan ring para jana lianan, pamekas ring genah-genah sané prasida sareng akéh kasaksiang olih kramané nganggén basa Bali. Next. Nah, tetujon pidarta punika wénten papat ketahnyané. Sané kapertama, nincapang kaweruhan utawi meningkatkan pengetahuan. Ini. Ya, sané kapertama, nincapang kaweruhan. Jadi, meningkatkan pengetahuan. Tetujon kaping kalih, ritatkala mapidarta punika nyugjugin kepercayaan. Jadi, menambah kepercayaan dari orang yang mendengarkan pidato kita. Sané kaping tiga, ngawinang rasa lila ring pikayun. Jadi, menghasilkan rasa senang dan bahagia dalam pikiran orang yang mendengarkan pidato. Dan yang keempat, yang terpenting adalah pidato itu bertujuan untuk ngelahlahin pikayunan sang sané miarsayang. Jadi, mempengaruhi, menggerakkan, dan memprovokasi orang yang mendengarkan pidato kita. Yéning sekadi Soekarno dumun, founding father, ya, raris Soekarno puniki taler kaangkenin waged pisan mapidarta mawinan kadi kaborbor pikayunan kramané ring Indonesia, ngawinan raris prasida sareng sami nglawan Belanda, mélanin tanah miwah natah duéné iriki ring Indonesia. Ngelahlahin pikayunan, mempengaruhi, memprovokasi, dan termasuk juga menggerakkan orang niki adalah bagian yang paling esensial dari pidato. Ketika Bung Karno menyampaikan pidatonya, bukan saja orang itu menjadi meningkat pengetahuannya, meningkat kepercayaannya, bahagia, tetapi juga terprovokasi untuk melakukan hal-hal yang berkaitan dengan bela bangsa, umpamanya. Nah, punika tetujon pidarta menggerakkan perilaku, tutur, dan lain sebagainya. Ampura nyelang, niki galahnyané sampun telas. Mungkin dados kalanturang ring sesi mabligbagan. Punapi, Bli Guna? Nggih, lanturang Bli malih 3 menit manten, Widya. Inggih, durus, Bli. Ya, next. Nah, raris tata cara ritatkala nyurat pidarta mabasa Bali, semeton sareng sami. Nah, puniki mabuat pisan wénten limang parindikan sané patut kuratiang. Sané kapertama punika petitis. Petitis punika tema pidato, nggih. Jadi, sané kaping kalih punika pikobet, ya. Pupulan parindikan sané ngawinang iraga mapidarta tur mapaiketan ring tema. Sané kaping tiga penepas utawi solusi yang kita tawarkan untuk menyelesaikan persoalan-persoalan utawi pikobet punika. Raris sané kaping pat, pustaka, nggih. Jadi, kajangkepin antuk pustaka miwah sastra-sastra Bali miwah Kawi. Punika yéning iraga ngripta pidarta mabasa Bali, mangdané penepas druéné prasida anut ring ajah-ajah sané katamiang olih para leluhur miwah panglimbak jagat. Jadi, solusi yang ditawarkan itu berbasis pada teks sastra Bali miwah sastra-sastra sané katamiang ring Bali. Wénten taler pabesen puniki amanat, nggih, malih jebos durusang ring pabligbagan. Mangda prasida ngendagang pikayun utawi membuka pintu kesadaran, pabesen puniki nyimbarang pangawas, memperluas wawasan, ngwah laksana, mengubah perilaku, miwah nyarengin sapituduh sang papidarta. Jadi, yang akan menggerakkan orang lain sesuai dengan apa yang disampaikan oleh orang yang mapidarta. Next. Nah, niki ring pidarta pateh punika wénten pangastuti utawi pangastungkara mudran pidarta, raris ring dagingnyané wénten petitis utawi tema, pikobet utawi masalah, penepas utawi solusi, pustaka utawi rujukan, miwah pabesen utawi amanat dalam pidarta punika. Nah, ring pamuput punika wénten panyutet daging bebaosan utawi simpulan, matur suksema lan nunas pangampura, pateh puniki miwah parama santi. Niki wangun teks pidarta mabasa Bali. Next. Nah, Semeton sareng sami, sané pepes punika kalipiang, jadi yang sering sekali dilupakan dan patut diperhatikan di tatkala iraga mapidarta. Sané kapertama punika wénten tata basa, sané kaping kalih anggah-ungguhing basa, sané kaping tiga basita paribasa. Niki mapaiketan ring basa nggih. Sané kapertama wénten tata basa. Sering pisan panggih titiang wénten sang sané ngicén pidarta, raris sambrama wacana, raris penampén punika ngenikayang jagi pacang. Ring galahé sané becik puniki titiang jagi pacang matur samatra. Jagi punika pateh artosnyané ring pacang, nggih. Yéning ring istilah linguistiknyané punika redundansi leksikal. Jadi kalimatnya menjadi tidak efektif karena kata jagi itu sudah bermakna akan. Ten patut malih raga ngorang jagi pacang. Durus anggén siki manten jagi utawi pacang. Sinareng sami umpaminyané. Sinareng puniki infiks in-nya punika kan bermakna pasif kénten. Sinareng sami nika patut kaucapang sareng sami manten. Jadi sudah mewakili semua orang yang ada di sana. Napi malih sinamian nggih. Nikang manten sareng sami manahang titiang sampun patut punika ring sajeroning tata basa. Raris sané kaping kalih anggah-ungguhing basa. Ketah anaké nganggén punika wénten titiang jagi ngicén pidarta iwang punika. Tapi mawinan santukan kruna titiang punika ngranjing ring alus sor. Ngicén punika ngranjing ring alus singgih. Yéning titiang punika jagi ngaturang. Nggih, yéning titiang nyingakin wicara iwang. Nah, sané patut punika titiang manggihin wicara, saya melihat masalah. Nah, raris sané kaping tiga patut uratiang basita paribasa. Nah, basita paribasa puniki pateh ring gaya bahasa. Semeton sareng sami dados nganggén imba nggih. Untuk mengisi diri misalnya dados anggén galah mapidarta puniki saksat anggén titiang nandurin karang awak. Jadi kesempatan untuk mengisi karang yang ada dalam diri. Ketah taler ring panyembrama punika kadi kunang-kunang anarung sasi. Seperti kunang-kunang yang berusaha menandingi rembulan. Nah, yéning sampun tata basa, anggah-ungguhing basa miwah basita paribasa punika becik antuk semeton sareng sami. Nah, artayang majanten taler pidarta punika patut benar dari segi tata bahasa, lengut, indah juga, dan nudut kayun utawi naut. Jadi mempesona orang lain mendengarkan. Jadi tata basa, anggah-ungguhing basa, dan basita paribasa adalah kunci agar pidarta kita patut, lengut, dan nudut, nggih, benar dan indah dan juga mempesona serta menarik perhatian. Kadi sapunika dumun pinaka pangriin semeton sareng sami ngiring wewehin malih ring pabligbagan. Suksema malih pisan ring Pak Suardiana, ring Prof Sudipa sané sampun nyarengin taler moga Biadisti Sentana miwah sané lian-lianan. Durus Widya. Inggih, matur suksema Bli Guna sampun ngicénin saring-saring pikayun indik tata titi ngénterang acara miwah pidarta mabasa Bali. Miwah sampun katlatarang, MC mabasa Bali punika yadnya taler swagina sané prasida ngamolihang jinah kénten sané mangkin. Ampun dibayar kénten nggih. Nah, pangénter acara punika kabaos taler ugrawakya sané mateges sang sané wagéd nganggén basa utawi mapibaosan. Rikala ngénter acara punika harus wagéd ngripta teks MC, wénten taler wangun teksnyané, inggih punika saking pamahbah, daging, panguntat, miwah sané lianan. Nah, taler wénten tata titi dados pangénter acara wénten 3W niki, wirama, wirasa, miwah wiraga, sané sampun kasobiahang olih Bli Guna iwau. Taler ring tata nyurat pidarta wénten niki catetan titiang dados 5P niki, petitis, pikobet, penepas, pustaka, miwah pabesen. Nika yéning durung jenar malih jebos jagi pabligbagan ring sesi diskusi mangkin. Niki sesi diskusi titiang batasi sampai jam 11 niki nggih. Taler titiang buka sesi diskusi, kalih sesi. Sané kapertama, wénten tiga penanya. Majeng ring Bapak I Nengah Sudipa niki dados matakén secara langsung, durusang Bapak. Inggih, matur suksema ring Bu Déwayu. Titiang sampun polih galah kapertama jagi nyarengin niki. Pinih riin, halo niki, becik niki suaran titiang? Halo? Suaran titiang becik, Pak Prof, becik. Ya, nggih, nggih. Inggih, sampun becik. Titiang angayubagia duaning sampun prasida nyarengin niki kegiatan sané mamurda, napi wastané, Tarpana Sastra. Becik pisan niki anggén média jagi sareng-sareng mikukuhin basa Bali sané mangkin. Titiang cumpu pisan ring niki Putu, niki mahasiswan tiang yang paling hebat selama tiang ngajar ring S2. Napi nané dados tetujon pabligbagan parikramane rahina mangkin, yakti-yakti jagi nandurin karang awak. Titiang marasa pisan niki, duaning titiang pun sué pisan ngelanglang buana niki, napi luas ka tengahing wana, wana nika wana basa Inggris titiang, sué titiang anak Bali kan. Sué pisan. Niki akedik jagi titiang midartayang indik titiang. Sesampun titiang dados guru besar, titiang merasa rindu sapunika. Rindu pisan ring kawéntenan basa Bali duaning daweg titiang alit ring kampung nika, titiang kantun waged nyurat sastra Bali. Duaning kabanda antuk galah niki, titiang ngwana prasta ring sastra Inggris sué, dados ical saget napi madan taléng tedong nika. Mawinan niki tahun 2006 titiang polih guru besar, titiang jag rindu pisan ring basa Bali. Sapunapi dadosné titiang dot pisan mangdén napi sané titiang naenin napi kapolihang mangdén malih jagi inget sapunika, raris titiang sareng kursus mawirama sareng Pak Ketut Jirnaya. Yén titiang melajah kadi murid SD, maca buku nika pasti duaning ampun tiang tua, tan mrasidayang. Titiang madué prinsip yén napi sané jagi kapelajahin nika menyenangkan, lagu-lagu wirama nika kan seneng, nika majalaran tiang napi nyarengin kursus ring Pak Ketut Jirnaya polih titiang mamaca-maca. Diastun bahasané basa Kawi, tiang tan uning sapunapi kosa basa kan. Wénten ben pongah niki bejag. Nah, kantun mangkin titiang nggih bantek bisa nyarengin ring Saraswati, niki Putu niki dadi penerjemah, titiang wantah ngwacén. Minab bisa saud ring dija guru, ring dija lagu, jag titiang mangdén terhibur manten. Nah, ngeninin basa Bali, titiang sampun masih ngripta cerpén, sapunika. Cerita pendek, sampun tiang menerbitkan tahun 2013. Nika 11 Satua Bawak basa Bali. Niki tiang ngripta tahun mulai 2012. Tahun nika titiang dados MC nika. Ten ja MC Master of Ceremony, momong cucu, cucun titiang kan lahir tahun sambilang ngempu titiang ngripta. Cerpén titiang nika pertama kan munggah ring Bali Orti, nika ngempu nika. Nika tiang nganggén adan Ngah Dipa. Ngah Dipa nika adan tiang daweg kecil nika. Nggih, tiang pun ngrencana niki, sedurung pensiun 2024, jagi medal malih kumpulan cerpén, tapi kadén murdané durung, ya. Jantos manten 2024. Nggih, mangkin niki titiang sampun napi sané dados unteng inunian ngendagang pangweruhan patut pisan niki Putu, nyimbarang wawasan patut nika, titiang merasa pisan. Nah, niki duaning niki média becik titiang. Yén polih galah titiang sewaktu-waktu bisa diundang, becik pisan juga nyarengin berpartisipasi. Napi sané dados, napi concern titiang, nganggéang niki nganggo bahasa Inggris. Ngeninin saran kedik niki nggih, Putu. Siki ring PowerPoint duéné niki ampun becik. Wénten éjaannya mangda élingang. Sané cén madan é, sané madan e. Inunyan kan ampun weweh napi wéwéh, nika ampun sios maknanya. Duaning titiang, bidang titiang kan semantik. Yén titiang orang sedeng, dados sedeng, sios masih artiné. Nah, mangda nénten duaning niki dados semacam basané, mengembangkan wawasan, becik nika, antugang. Nah, kaping kalih niki titiang mataken kedik niki, duaning titiang naenin masih dados, napi, juru basa ring nak nganten, juru basa ring pasamuan, titiang kan sareng ring organisasi soroh nih ring provinsi. Nah, niki sinalih nunggil, selain niki nganggén basa Bali, kadang-kadang diselipkan juga bahasa asing. Punapi niki manut kan Pak Putu niki? Yén dados MC napi dados, napi wastané, pengantar acara kan yén sampun tengai misalnya, minab té kadang-kadang titiang nganggén, inggih duaning Sang Hyang Baskara sampun nunggang parwata. Nah, artinya kan matahari sudah tinggi. Wénten malih basa Kawi. Nggih. Ayua angujar darma, yéning iraga sedang malapa. Malapa itu lapar, kan. Kan tidak ada gunanya kita membahas masalah hal-hal yang rumit atau kalau perut lapar. Nah, akéh masih titiang madué sesimpenan filsafat-filsafat nganggén basa Bali yén nuju napi wastané tiang ngénter anak nganten, niki tiang ambilang ring Arjuna Wiwaha, "Sahurira tanah panjang, singgih sabda nguni mara, ngulun ati kikatalian, dening bakti lawan asih." Tiang tekankan bakti dengan asih. Kalau bersuami istri, kan harus hormat dulu pada suami atau istri, baru sayang. Jangan sayang dulu baru hormat. Nah, nika dados tambahan memperkaya sapunika. Nggih, nika manten wénten paweweh, dumugi wénten pikenohnyané. Titiang gargita pisan polih nyarengin, napi mén hari Sabtu niki titiang ten madué kegiatan. Dumugi niki mangda labda karya, mangda ten berhenti di sini saja, Tarpana Sastra, titiang inunian kasep niki nyarengin, duaning lali niki, duaning uling pidan ampun merencana. Inggih titiang sida manten antuk parama santi, Om Santi, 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 Om. Rahajeng. Inggih, matur suksma, Pak Prof. Santi, niki, Santi, Santi. Sampun ngicénin acara Tarpana Sastra puniki pinaka acara sané nandurang karang awak. Nah, niki wénten taler sané cutetang titiang, sapunapi yéning teks MC nika diselipkan bahasa asing, sané wau sampun kalatarang oleh Pak Prof nika, wénten bahasa asing, bahasa sastra Jawa kuno, bahasa Jawa kuno punapi. Mungkin Beli Guna langsung menanggapi, dados menanggapi, inggih durusang. Inggih, matur suksma Déwa Ayu Widya. Taler puniki napen titiang, gurun titiang Pak Prof Sudipa, sané nelebin pisan kénten nggih ring sastra Kawi, taler nyabran 6 sasih iring magegitan ritatkala wénten upacara Saraswati. Taler ring kelas titiang naenin kajahin olih Pak Prof Sudipa, taler reriptan dané sané akéh ring baga basa miwah indik-indik Bali puniki becik pisan kanggén tetuladan sapunika. Menawi ungkuran, Prof, durus dagingin lianan ring tata cara ngripta cerpén, menawi Pak Prof sampun nglintangin polih sarin-sarin pamargi rika, tunas galahé naler ring kamus atau senarai indik toya, taler taléng é dan e nika taler tunas galahé ungkuran. Nah, wénten penampén titiang kidik, tapi sampun kawedar oleh Pak Prof Sudipa wau. Sané kapertama, ritatkala iraga ngénter acara nganggén basa Bali, nah, sakadi sané atur nengayang titiang wau ring pidarta taler, sané kapertama, musti patut ring sajeroning tata basa, raris sané kaping kalih punika ngawinang lengut kénten, napi sané sampun kasiagayang ring teks sapunika. Nah, ritatkala umpaminnyané ngenikayang jaga ngrayunang boga samatra sapunika, ritatkala ngénterang acara, dados Pak Sudipa sujatinnyané ngicén paweweh wau nggih, malarapan antuk basa Jawa Kuna. Santukan Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggang parwata dalam bahasa Indonesia karena matahari sudah berada tepat di atas gunung, kénten. Nika nganggén basita paribasa. Jadi menggunakan perumpamaan untuk menyatakan situasi sudah siang, sapunika becik pisan, Prof. Dadosnyané duaning Ida Sang Hyang Baskara Dipati, santukan Ida Sang Hyang Diwangkara, Ida Sang Hyang Surya Raditya sampun nunggang parwata, ngiring Ida Dané sareng sami, jaga iring titiang, nyita rasa boga samatra. Santukan manggala prawartaka acara taler sampun nyiagayang nika, manahang titiang boya ja wantah patut saking tata basa, Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggang parwata. Boya wantah patut ring tata basa Jawa Kuna utawi Kawi, taler ngawinang lengut sapunika, Prof. Yéning saihang ring iraga ngaturang pinaka pangénter acara duaning galah druéné sampun siang, semeton sareng sami, ngiring sareng-sareng nyita rasa boga samatra. Nah, yéning saihang ring nika, Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggang parwata puniki majanten lengut sapunika, patut miwah lengut. Yéning nénten wénten kapatutan, majanten taler nénten wénten kalengutan. Nah, patut miwah lengut, benar dan indah, inilah yang kita harapkan ketika menjadi MC bahasa Bali, malarapan taler antuk nyelehin sastra-sastra druéné sapunika. Ambil saking sastra Kawi, taler anggén punika mahayu mecikin wangun teks druéné sapunika. Nah, pateh sakadi sané aturang titiang wau, bagaimana cara orang Bali itu menghormati orang yang datang dalam satu acara? Yang pertama itu menggunakan tinggi rendah posisi, mawinan wénten sané dahat singgihang titiang. Sané kaping kalih wénten sekar, sané dahat wangiang titiang. Jadi bungalah yang digunakan untuk memuliakan orang yang datang dalam acara itu. Basita paribasa taler anggéna. Nah, napi malih wangiang titiang, bunga yang ada aromanya. Taler sané kaanggén punika pateh ritatkala wénten wangsa jaba, umpaminé ngranjing ring triwangsa, pateh tan wénten nak nganggén aran, ngesihin aran punika lianan ring sekar. Ketahnyané sekar, mawinan jera cempaka, jera kenanga, jera melati, jera jepun. Jadi bungalah yang digunakan untuk memuliakan, menghargai, dan menghormati, sama dalam teks pidarta dan termasuk juga pengénter acara. Sané kaping tiga, taler sané kanggén mustikayang titiang. Mustika punika artinya permata. Jadi orang yang datang itu dimaknai sebagai orang yang sangat tinggi kedudukannya, orang yang seperti bunga yang menghadirkan keindahan dan aroma yang nikmat, yang wangi, termasuk juga seperti permata yang menghiasi acara itu. Tanpa kehadiran para atiti atau undangan itu, acara sesungguhnya tidak sempurna. Nah, sapunika darsana Bali druéné patut sakadi sané kanikayang oleh Pak Prof Sudipa wau, sapunika tata caran krama Bali nyinggihang, ngwangiang miwah ngajiang sang sané rauh. Dadosnyané yéning jaga nganggén taler kruna miwah lengkara saking basa tiosan pamekas ring Jawa Kuna puniki, Prof, nyantan-nyantan lengut acara sané kaénter sapunika. Yéning kadi sané aturang titiang wau, tatkala mapidarta umpaminyané, galah puniki jaga anggén titiang nandurin karang awak titiangé sané kantun ketunan. Jadi menanami ladang diri nika pasti akan lebih indah kalau dibandingkan dengan jaga anggén titiang nyugjugin kaweruhan indik basa. Jadi cara orang Bali nika memang tidak langsung dan menggunakan perumpamaan-perumpamaan sehingga patut dan lenggut punika yang menjadi esensinya. Suksma dahat puniki Prof Sudipa sampun nyarengin sepisanan nagingin, Prof. Nggih, malih kedik niki. Nggih, durus, durus, Prof. Suksma, Ratu, suksma. Pisan sekolah Bu. Tapi ben tiang Putu ampun memberikan banyak hal. Kadi niki, kadi tembang Rai Peni kan, dagang canang sing ngaba bunga kan gitu. Tidak ada tanding. Sing ngaba bunga kan sing ada tandingan. Jadi memang pembicara Putu Guna niki memang dagang canang sing ngaba bunga. Tidak ada tandingnya. Sing ada tandingnya kan dagang canangnya gitu. Nggih, nggih, nika suksma. Ya, rahajeng, rahajeng. Suksma. Nggih, suksma dahat Pak Prof Sudipa. Nggih, ya. Nggih, matur suksma Pak Prof dan Bli Guna. Nah, niki wénten taler sané sampun bertanya utawi taken. Sané kaping kalih niki saking Wahyu Surya. Sapunapi cara menentukan nada pada saat membaca teks MC atau membawakan acara mangda kapireng becik. Taler sané kaping tiga wénten saking Ni Kadek Diah Wulandari, kalih pertanyaan niki. Sané kapertama, apa yang dimaksud dengan aksentuasi dalam pidarta bahasa Bali? Sané kaping kalih, apakah dalam pidarta bahasa Bali diharuskan terdapat eksposisi dan argumentasi sekaligus fleksibilitas yang di mana terdapat kalimat penegas dan direpetisi? Jadi nika mungkin bisa langsung dijawab oleh Bli Guna dan setelah nika tiang aturang galah majeng ring Bu Gék Diah Desi Sentana jagi mataken langsung. Duaning atur uningayang titiang malih pisan, sesi diskusi utawi pabligbagan niki titiang batasi kantos jam 11. Durusang Bli Guna. Matur suksma Déwa Ayu Widya. Taler semeton sareng sami sané sampun nyarengin acarane puniki. Sané kapertama, iwau punika wénten pitaken sapunapi tata cara ngambil nada ritatkala jaga ngénter acara nganggén basa Bali. Nah, yéning manahang titiang, iraga ring Bali puniki maderbé tata cara ngénter acara sané mabinayan. Yéning saihang ring basa Indonesia, yadiastun akéh taler sané pateh nggih. Yéning ritatkala ngambil nada umpaminyané, pamekas semeton sané sampun nyabran rahina mlajahin magegitan sapunika, majanten sampun irika terlatih, kénten nggih, vokal nika terlatih. Jadi akan sangat lebih bagus seorang MC nika taler waged utawi setata matetegar ngelatih vokal utawi suaranyané malarapan antuk magegitan sapunika. Dadosnyané ritatkala suara pacang medal, ritatkala ngénterang acara punika, nénten matah suara drué kénten. Nénten kasar nggih, sakéwanten suara sané sampun mateng santukan nyabran rahina kaanggén ritatkala mlajah magegitan. Nah, puniki sapisanan taler paweweh ring semeton sareng sami, ritatkala iraga miragiang iwau Prof Sudipa ngicénin penampén ten saking suara punika sampun becik mateng kénten nggih santukan nyabran rahina magegitan. Pateh taler ritatkala ngénter acara, yéning nénten sarahina punika latih majanten sampun suara druéné pacang matah, kasar kénten nggih, ten udut kayun dadosnyané. Nah, ritatkala ngambil nada punika yéning sampun magegitan anggén jalaran nyugjugin kaweruhané, ngambil nada di awal punika, yéning sakadi titiang, saking ngelas dumun wau ngucap kénten. Dadosné ten saking pangawit sampun ageng punika ten. Sakéwanten ngelas ngucap ten iraga ring Bali nggih. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Duaning sampun mawastu panemaya galah, acara rahinané mangkin pacang kakawitin. Dadosné deh-dehanga pikayunan sang sané nyarengin acara punika ngawit saking biasa-biasa raris nincap, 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 nincap sapunika. Nah, yén sakadi titiang punika, sampunang kantos gremek-gremek, napi malih kisi-kisi, nggih. Nah, sakéwanten, yéning sampun semeton sareng sami ngicénin pawunggu umpaminnyané, kantun mabiayuhan kawéntenan acarané, durusang wawanin malih pisan antuk nada suara, wiraman suara sané ageng. Malih pisan titiang matur majeng ring Ida dané sareng sami. Duaning sampun mawastu panemaya galah, acara gelar Yoga Prayoga Nada rahinané mangkin praya kakawitin. Nah, ketahnyané ritatkala wénten acara panglila cita puniki ring pura-pura, ring wantilan wénten acara panglila cita marupa igel-igelan, sesolahan miwah sané lianan. Ring samping wantilané punika kocok-kocokan taler majalan, taler bola adil majalan, miwah sané tios-tiosan. Nah, irika mangdané prasida tiling fokus pikayunan sang sané nyarengin acara, saking nehdehang dumun, ngelas ngucap, wau raris sané kaping kalihné punika saking ngucap dengan vokal yang besar. Nah, puniki taler jam terbang yang menentukan, nggih. Nah, lianan ring punika semeton sareng sami, berkata-kata dan bertutur dengan tulus nika juga menjadi sangat penting dalam ngénter acara. Saking sukma hredaya, begitu orang Bali bilang, nggih. Saking hredaya, jadi dari dalam hati yang tulus itulah kita menulis, termasuk juga ketika ngénterang acara. Bebaosané punika nirmala begitu, tulus. Biasané punika ngenteg, encep ring pikayunan sang sané mirengang. Tapi malih serahina anaké punika jujur, raris malaksana amun nadané, tan pati nglebih-lebihin, kénten, abedik manten ritatkala ngénter acara sidi kénten. Jadi sidi ucapannya itu yéning sakadi ring teks-teks babad nika urit wesi ujar lung pisan. Jadi seperti orang menulis menggunakan besi pengerupak itu, sekali dia menulis dan benar, dan sekali dia berkata menjadi kenyataan. Jadi kénten yéning ketahné, yéning raja umpaminnyané niwakang baos ten dados uang. Pateh taler sakadi MC utawi pangénter acara punika yéning sampun napi malih mrasidayang nagingin ritatkala wénten rainan-rainan, kénten ngemona brata. Nah, saking mona brata puniki kocap kesidian wak punika prasida kapolihang. Akidik manten ngraos nadi gitu. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Duaning sampun mawastu panemaya galah, acara pacang kakawitin. Cek iyang nak nika, biasané yéning sampun taksun pangénter acara punika polihanga mrasidayang kénten. Jadi kita yang mengatur suasana nika mawinan acara punika sang sané nyarengin acara nika tiling nyarengin acara duéné. Dadosnyané yéning tugasang titiang, sané kapertama, iraga tetikas ngambil suara ring Bali punika saking ngelas ka ngucap, sakéwanten yéning pét pradé kantun mabiayuhan acara druéné, dados saking ngucap ka ngelas. Sané kaping kalih, mangdané prasida mateng suara druéné, latih antuk gegitan, miwah sané kaping tiga, sakasidan antuk, menulislah dengan tulus dan berujarlah dengan tulus, sehingga sampai ke dalam sukma hredaya dari orang yang mengikuti acara kita. Tersentuh lapisan batinnya. Nggih, nika manten. Nah, pertanyaan berikutnya nggih. Selanjutnya nggih, lanturang manten Bli. Ya, Om Swastiastu. Jagi mataken, ini bahasa campur tiang jagi mataken, bagaimana cara menentukan nada saat membaca teks? Sampun wau nggih tigang parindikané punika. Patut miwah lembut kénten taler. Nah, Diah Wulandari, apa yang dimaksud dengan aksen? Nah, nika aksen nika pateh ring ngees nguncap suara punika, nggih. Ngees nguncap suara, yening saking ngees nguncap suara puniki rasan acara punika pacang kasobiahang utawi kalimbakang. Umpaminnyane sakadi atur titiang wau, iraga jaga ngenterang acara pacang nyobiahang ngeninin indik pangrastiti utawi doa. Rasa sane pacang kacepang, katrima utawi katampenin oleh sang sane mirengang wantah santa, degdeg nggih, orang berdoa itu mesti degdeg batinnya. Jadi bisa kita dengan Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, acara kalanturang antuk pangrastiti utawi doa. Tiang nunas mangda ledang Ida Dane sareng sami ngadeg, ngincepang pikayun saha ngaturang pangrastiti bakti. Jadi seperti itulah aksentuasinya. Anut ring rasa sane pacang kalimbakang. Yening pacang MC formal umpaminyane mangda hasya rasa jadi lucu gitu. Nah, akeh niki mangda mrasidayang membuat joke-joke niki Widya sebenarnya ahlinya nggih. Dados nganggen sakadi sane kanikayang Prof Sudipa wau, ke pura, tapi tan makta sekar, kenten wenten tandingan, nah, yang seperti niki kan pasti hasya. Jadi lucu orang yang mendengarkannya nika. Semakin liu naik kedek, ramia acara punika, sukses sampun. Labda karya iraga ngenterang acara. Nah, nika. Raris selanturnyane, apakah dalam pidarta bahasa Bali diharuskan terdapat eksposisi dan argumentasi sekaligus fleksibilitas yang terdapat dalam kalimat penegas repetisi? Niki ring Dek Wulan, musti eksposisi dan argumentasi punika musti ring pidarta basa Bali. Nggih, umpaminnyane ring bulan bahasa Bali warsa 2021 puniki wenten lomba pidarta basa Bali sane ngadegang petitis utawi tema wana pinaka prananing jagat. Jadi hutan sebagai nafas dunia. Irika iraga musti sane kapertama punika petitis sesuai pidato kita dengan tema. Sane kaping kalih lianan ring petitis punika wenten pikobet. Apa masalah dalam pidato yang ingin kita bahas itu tentang persoalan hutan pinaka prananing jagat, hutan sebagai nafas dunia. Sane mangkin akeh sane ngamargiang illegal logging, enten nganutin uger-uger sane sampun kalimbakang oleh Sang Maraga Guru Wisesa, kan nika pikobet nika. Mawinan alas druene nyansan-nyansan langah, nggih, kaentikin oleh taru-taru. Jadi itu masalahnya. Jadi P1 punika sesuai anu tadung ring petitis, sesuai dengan tema, jadi tidak out of context, tidak out of tema. Yang kedua nika adalah pikobet. Apa masalah dalam tema itu yang ingin kita angkat? Jadi semakin besar masalah yang ingin kita selesaikan, semakin pentinglah pidato yang akan kita sampaikan. Nah, misalnya masalah wana pinaka prananing jagat, hutan sebagai nafas dunia, kita bisa memasukkan persoalan mengenai illegal logging, pembalakan liar, alih fungsi lahan, miwah sane tios-tios. Nah, raris napi penepas druene? Apa solusi yang bisa kita tawarkan? Nah, sane kapertama, musti umpamine eksposisi dan argumentasinya, argumentasinya kita menempatkan hutan nika, Pak Gusti Lanang Subamia naenin ngarya pidarta punika menempatkan hutan dalam tiga dimensi. Wana pinaka prananing rat punika wantah genah ngrereh tigang parindikan. Sane pertama, wana pinaka mahawana. Jadi hutan itu sebagai tempat dari makhluk hidup, bukan hanya manusia, tetapi juga binatang-binatang hidup begitu ya. Jadi semakin sedikit hutan, maka semakin sedikit pula lah tempat binatang itu untuk hidup, terutama binatang-binatang liar nika. Jadi hutan ditempatkan sebagai mahawana, Di dalam Niti Sastra misalnya kita membaca, ada ungkapan singa raksakaning halas, halastika ngraksaang harinityasa. Singa muang wana tan patut pada wiroda, angedoh tikang kesari rum brastang wana, denikang janma tinor wreksanya sirna hilang. Jadi hutan itu adalah penjaga dari singa, singa juga adalah penjaga hutan. Kalau seandainya hutan itu dibabat oleh manusia, maka singa tidak ada tempat bersembunyi. Tetapi kalau singa ditinggalkan, hutan ditinggalkan oleh singa, maka manusia akan menjadi berani. Nah, oleh sebab itulah yang pertama, hutan ditempatkan sebagai mahawana misalnya, tempat bagi makhluk lain untuk hidup. Kedua, wana ditempatkan sebagai sriwana. Jadi hutan sebagai sumber daya pangan, hutan sebagai sumber daya penghidupan, hutan juga sebagai sumber daya pengobatan. Yén ring Ramayana punika kabaos usadi lata. Jadi hutan itu sebagai tempat untuk mendapatkan tumbuhan merambat sebagai bahan pengobatan. Sané kaping tiga, wana taler kasengguh pinaka tapawana. Nah, ring Arjuna Wiwaha kan, mamuwir narendratmaja ring tapawana. Jadi hutan itu sebagai tempat pertapaan. Kalau dalam konteks Arjuna Wiwaha, nika disebut sebagai tempat Arjuna mendapatkan anugerah Pasupati Sastra. Genah iraga ngrereh kaliangan taler ring wana. Genah iraga ngamargiang tapa taler ring wana riyin. Kéwanten mangkin sampun ring paumahan, ring pakubon soang-soang. Nah, itulah hubungan antara yang pertama punika wénten petitis, tema, kaping kalih punika wénten pikobet, wénten sané kaping tiga punika penepas. Kalau temanya berkaitan dengan hutan sebagai nafas dunia. Jadi eksposisi dan argumentasi, argumentasi dalam konteks ini mesti kajangkepin antuk seselah saking sastra-sastra duéné, mawinan kuat jadinya apa yang kita sampaikan. Jadi sumber referensi untuk menyatakan tapawana kita bisa ambil dari Arjuna Wiwaha, menempatkan hutan sebagai mahawana bisa kita ambil dari Niti Sastra, hutan sebagai sumber sandang, pangan, dan pengobatan bisa kita ambil dari Ramayana. Jadi kuatlah bangunan argumentasi kita sehingga pidato yang kita sampaikan itu nénten wantah nyimbarang panguruh, artinya memperluas wawasan, tetapi juga ngelahlahin pikayunan. Jadi bisa menggerakkan, memotivasi, dan membuat orang lain itu percaya dengan apa yang kita sampaikan. Dengan demikianlah orang yang mendengarkan pidato kita bisa bergerak pikirannya, tutur katanya, dan langkahnya mengikuti apa yang kita sampaikan sebagai seorang orator atau pemidarta. Demikian, matur suksma dahat Teh Wulan untuk pitakén ini. Suksma, Widya. Inggih, matur suksma Bli Guna, di penampén saking Wahyu Surya taler Dek Diah Wulan. Nah, niki duaning sampun mawastu panamaya galah, niki sesi diskusi titiang tutup. Sakéwanten wénten malih kalih pertanyaan niki Bli Guna, titiang aturang malih 5 menit nggih untuk bertanya dan menjawab. Niki saking Ibu Dek Diah Desi Sentana, durus pitakénnyané. Om Swastiastu. Swastiastu, mangga Diah. Suksma niki sampun kicén galah. Majeng ring adin titiang niki sané setata gugul tiang, ampura niki nggih. Mogi jagi mataken niki, ritatkala nge-MC kan wénten kalih niki pitaken tiang, ritatkala nge-MC wénten nika istilah-istilah struktur ring pemerintahan sakadi kepala dinas, kepala subbagian humas, punapi carané ngwacén nika ring MC basa Bali punika taler indik menyanyikan lagu Indonesia Raya sareng pembacaan doa nika manten mangda nénten iwang tiang ritatkala nge-MC. Suksma, Dek. Inggih, matur suksma puniki majeng ring mbok titiang, Gék Diah Desi Sentana, Koordinator Program Studi Sastra Agama dan Pendidikan Bahasa Bali, UHN I Gusti Bagus Sugriwa. Matur suksma niki mogek sampun nyarengin. Sané kapertama, ritatkala wénten struktur pemerintahan, kénten nggih. Sakadi Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, raris Kepala Dinas Pariwisata, punika sampunang artosa utawi terjemahanga santukan punika sampun merupa istilah kinten. Kadosnyane yening ring proses pemekaran aras kosakata nika, istilah nika bisa diadopsi secara langsung. Kinten dadosnyane sane dahat singgihang titiang Bapak Gubernur Bali pinaka murdaning jagat Bali, dadosnyane Gubernur Bali punika bangyang kadi sapunika. Nah, raris kepala dinas, raris subagian miwah sane lian-lianan punika nenten kaartos utawi nenten diterjemahkan. Sane kaping kalih, puniki nyansan-nyansan nglimbak yukti ring pangenter acara punika dados kaanggen ritatkala menyanyikan lagu Indonesia Raya, dados kaanggen nembangang lagu Indonesia, nembangang lagu Indonesia Raya, enten. Nika sane sampun kasobiahang, nggih, dados Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, acara kalanturang antuk nembangang lagu Indonesia Raya. Punika ngawinang tunas titiang mangda ledang Ida Dane sareng sami ngadeg abosbos. Dados jadi menyanyikan lagu Indonesia Raya, nembangang lagu Indonesia Raya. Jadi diterjemahkan menyanyikan punika dengan nembangang. Raris sane kaping tiga berdoa, gitu. Yening berdoa punika titiang nganggen punika ngaturang pangrastiti, nggih. Nah, sakewanten yadiastun puniki baru kenten, di mana titiang anggen manten santukan anut ring rasa basa, basa Bali. Ritatkala jaga ngamargiang doa, umpamine, Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, acara kalanturang antuk puja pangrastiti utawi doa. Nah, yening Mbok Gek lan semeton sareng sami kantun ewuh pakewuh, oh, yen nak mapuja punika ten nganggen srana weda utawi wantah kamargiang olih Sang Maraga Dwi Jati, dados Ida Dane sareng sami acara kalanturang antuk pangrastiti utawi doa. Nah, dados wewehin doa santukan menawi durung ketah sane nguningin pangrastiti punika kita sejajarkan dengan doa. Jadi kita cantumkan terjemahannya, artosne pangrastiti, taler wewehin doa sapunika. Nah, santukan proses penerjemahan punika kan kadi sapunika, Mbok Gek. Dumun durung wenten kruna ambara laya, nggih. Napi yang kita gunakan untuk menerjemahkan dunia virtual atau daring dalam bahasa Bali? Kita bisa mengadopsinya secara langsung, nggih, mengadopsinya secara langsung, dados wenten Ida Dane sareng sami kacunduk malih sareng titiang, sajeroning kuliah puniki malarapan antuk daring, dados artinya kita mengadopsi terjemahan online nika dari bahasa Indonesia ke dalam bahasa Bali. Sakewanten taler mrasidayang iraga punika nerjemahang. Nah, yening titiang mautsaha punika setata matetegar nerjemahang. Tapi anggene daweg punika mabligbagan sareng Pak Kepala Dinas Kebudayaan, napi anggen nerjemahang daring, daring dalam jaringan atau virtual. Nah, kalau kita cari substansinya, pertemuan daring itu kan pertemuan melalui udara sebenarnya. Nah, mawinan dados kaanggen raris ambara laya. Ambara nika berarti atmosfer, udara, dan langit, kenten nggih, laya nika tempat. Jadi bertemu melalui atmosfer, udara, itu yang kita gunakan sebagai terjemahan dari daring. Nah, di samping kata-kata itu benar mewakili substansi makna, taler ritatkala anake nganggen punika ngawinang rasa bangga, kenten nggih. Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, kacunduk malih sareng titiang sajeroning ambara laya gitu. Wih, gagah gitu loh. Kata-katanya gagah, kesannya gagah. Bahasa Bali punya daya ungkap untuk mengikuti arus perkembangan zaman. Lalu kalau misalnya luring, napi anggen? Titiang serahina makeneh mungkin, napi men nggih. Oke, kita coba saja dulu. Anggen yening bertemu secara virtual atau daring ambara laya, bagaimana kalau daring itu kita, luring itu kita terjemahkan menjadi misalnya buana saba. Jadi bertemu di dunia alam yang real. Ida dane sareng sami, ngayubagia pisan sesampune pandemi puniki prasida matilar saking jagate, iraga sampun prasida kacunduk ring buana saba. Jadi bertemu secara langsung di dunia, nah kan gagah. Nah, istilah niki kita keluarkan saja dulu dalam proses kreatif penciptaan kata, ngutpati kruna. Nanti lama-kelamaan kalau orang merasa maknanya tepat dan bangga menggunakan, lama-kelamaan akan diterima. Nah, kalau secara teoritis, penciptaan kata itu selalu berasal dari personal ke konvensional. Jadi, Saussure nika kan menyatakan bahasa adalah sistem tanda bunyi yang bersifat arbitrer dan konvensional. Sebelum konvensional menjadi kesepakatan, dia mesti personal. Harus ada agen-agen yang berusaha untuk menerjemahkan perkembangan zaman itu dalam bahasanya masing-masing, dengan daya ungkap itu masing-masing. Yén bahasa Baliang titiang proses pemekaran dan pembentukan kata nika, tapi bahasa Baliné wénten ten. Ngutpati kruna, jadi menciptakan kosakata baru untuk menjawab tantangan zaman. Bertemu secara virtual, anggén manten ambaralaya, wih, gagah no. Maknanya juga tepat, dados gagah gitu. Nggih, wantah kadi sapunika moga kekirangan. Nggih, nggih. Suksma nika, Dik. Nggih, nggih. Suksma. Inggih, matur suksma Bli Guna, taler Bu Gék Diah Desi Sentana. Nika wau sampun kelataran malih sareng Bli Guna. Nika struktur pemerintahan nika wantah istilah dadosnyané dados kaanggén langsung. Nika wénten taler istilah-istilah baru sané dados kaanggén rikala nge-MC nika mangda gagah, katanya Bli Guna niki. Nah, niki Bli Guna lagi siki manten. Tiang batasi sampai 2 menit manten nggih, Bli nggih. Kapan menggunakan kruna pacang miwah jagi niki saking Bapak I Putu Dirga. Durus Bli Guna. Matur suksma. Antuk pitakén ngenénin indik jagi miwah pacang, punika yéning rereh suksmannyané wantah pateh. Yéning ring anggah-ungguhing basa Bali naler pateh, punika ngranjing ring alus mider kénten nggih. Rahinané mangkin titiang pacang ngénter acarané puniki kantos galah 12 malih ajebos, risampuné Ida Sang Hyang Baskara Dipati nunggang parwata, acara pacang kapuputang. Nggih, anggén titiang, waduh ini, Prof. Jadi, dados Ida dané sareng sami, titiang pacang nyarengin ngénter acarané puniki kantos galah 12 malih abosbos, mugi-mugi Ida dané sareng sami nénten wanah-wanah. Dados kekalih kruna punika, jagi miwah pacang punika pateh yéning selehin saking suksmannyané, artosnyané akan, yéning ring basa Indonesia, taler yéning rereh saking anggah-ungguhing basa Bali wantah ngranjing ring kruna alus mider nggih, iraga sané ring sor dados nganggén, taler Ida sané patut kasinggihang dados nganggén. Dadosnyané manasuka punika. Nggih, yéning rereh saking wanda, wantah kalih wanda jagi, kalih wanda taler pacang, taler kalih wanda durus anggén. Sakéwanten sampunang anggéna sepisanan. Jagi pacang, Ida dané sareng sami, titiang jagi pacang ngénter acarané puniki salami 2 jam, ngantos Ida Sang Hyang Baskara Dipati nunggang parwata malih jebos iraga pacang sandekan. Sampunang jagi pacang punika anggéna. Yadiastun titiang uning yéning nganggén kruna-kruna langkung punika matetujon nyinggihang sang sané kairing mabebaosan, utawi dalam bahasa Indonesia berkaitan dengan kesantunan. Semakin panjang tuturan, semakin santun kita berbicara, tetapi menjadi kalimat yang kurang efektif. Anggén siki manten, pangrasa duéné sampun kacihnayang ring krunané punika, sapunika. Nggih, wantah kadi asapunika, matur suksma sareng sami. Pamekas Prof Sudipa, Pak Wayan Suardiana, dosen-dosen sastra Bali. Sepisanan titiang nunas pangampura menawi unjuk lungsur titiang matur nénten prasida ngledangin para guru sareng sami, titiang nunas geng rena pangampura. Salam kita. Nggih. Suksma Widya. Inggih, matur suksma Bli Guna. Nika wau sampun ditanggapi oleh Bli Guna. Kruna jagi miwah pacang nika dados kaanggén siki manten. Ten dados nganggén kekalih niki mangda kruna nika tidak efektif kénten. Matur suksma malih pisan Bli Guna, semeton sareng sami taler, pamilet Tarpana Sastra rahina mangkin, Pak Wayan Suardiana miwah panitia Tarpana Sastra olih Mahasiswa Sastra Bali Mahasabha sané sampun ngaryanin atau nglaksanayang acara sakadi puniki. Inggih, ida dané sareng sami, pamilet Tarpana Sastra sareng sami, wantah asapunika sané prasida aturang titiang, bénjang pungkur dumugi iraga sareng sami molihang galah kacunduk malih ring Tarpana Sastra sané jagi ledang kalaksanayang antuk téma utawi topik sané ten kalah menarik saking rahina mangkin. Ten lali titiang ngaturang geng rena pangampura menawi wénten ujuk lungsur bebaosan titiang iwau sané nénten manut ring arsa semeton sami. Titiang taler matur suksma banget majeng ring Narawakya Bli Guna, pamilet Tarpana Sastra miwah semeton Mahasabha. Sampun ledang nglaksanayang acara sané mabuat pisan anggén titiang taler semeton sareng sami. Inggih pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Galah aturang titiang malih majeng. Suksma aturang titiang majeng ring moderator sané sampun ngénter acara widyatula ring rahina mangkin. Ida dané sareng sami, asapunika iwau dudonan acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin. Titiang nunas majeng ring uleman miwah pamilet Tarpana Sastra mangda ledang nguripang kaméra abosbos. Santukan acara pacang kalunturang antuk foto bersama. Majeng ring prawartaka acara sané polih amongan, inggih durusang. Suksma Bu Gék Diah Desi, Pak Prof, kantos Malih apisan, titiang nunas majeng ring uleman miwah pamilet Tarpana Sastra mangda ledang nguripang kaméra abosbos. Santukan acara pacang kalanturang antuk foto bersama. Inggih. Iya. Ampun niki kanti isis niki giginé. Nggih. Suksma Pak Koprodi, riki ring dija niki? Parama suksma ngenah aturang titiang majeng ring ida dané sareng sami sané sampun arsa nyarengin acara Tarpana Sastra ring rahinané mangkin. Nénten lali, titiang I Nyoman Erlangga pinaka pangénter acara nunas geng rena sinampura, yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring sajeroning adnyana. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi, Santi. Matur suksma sareng sami. Suksma, nggih, suksma Pak Kaprodi, Suksma Pak Prof, suksma Putu Guna, suksma sareng sami. Tiang tilar niki. Pamit ya, pamit, pamit niki. Pamit, nggih, suksma. Pamit. Nggih, suksma nggih. Nggih. Titiang nunas uratian ida dané sareng sami antuk pamilet Tarpana Sastra mangda sané durung nagingin absén dados absén dumun ring kolom chat sané sampun kabaktiang olih, kawedar olih panitia. Matur suksma panitia, mau izin leave ya.